to the channel or welcome back. I'm Xavier and today we're going to be watching Frieren Season 2 Episode 5. And yeah, so last time we had the big date between Stark and Fern, and then we also had they fought a few monsters, and then they fought that really strong monster, and then like they determined now decided they Stark almost got wiped out, and Fern saved him at the end because the Frieren do that big attack spell, and Stark was like whoa, shaking up after, and it was like, yo, we should just go by the boat, yo. And Frieren took her lesson from Emil, and I was like, yeah, but we're doing this to turn this way so we can protect people, you know? This is their homeland. We should help protect them. Yeah, so that's that. And yeah, not much more to say. Let's just see what this episode gives us. We're now in the far north. And more danger. Let's get into it. Beer region. Okay. Northern Plateau. ここら辺は北部高原唯一の穀倉地帯だからね。昔から醸造も盛んなんだ。Ah, that makes a lot of sense. It does. 見つかりそうだって。本当かよ。ハイター様から聞いたことがあります。大陸の大半を統治していた大帝国があって、その皇帝に献上された最上の名士だとか。フリーレン様のせいで飲めなかったと嘆いていました。Okay, oh. 事情があったからね。I was just about to ask, like, how did that work? この町には長居したくないから買い出しを済ませたの。100年ぶりだが。80年ぶりだよ、ファス。顔ぶれが変わっとるな。酒好きの兄ちゃんは一緒。ハイターなら死んだよ。大往生だった。そうか。一足遅かったか。皇帝衆。ボースハフトの所在が分かった。手伝ってくれんか。ここだ。これは行動ですか？わしが一人で掘ったんだ。Oh, dude's been busy. ドワーフといえば甲府を思い浮かべるかもしれんが。Oh, he's a dwarf. が町育ちでな。Okay, that 一 makes から勉 sense. 強したんだ。あのじいさんは何なんだ？ファス、無類の酒好きでね。200年以上もかけてボースハフトを探し続けている。200 years? 前回会った時も手伝いを頼まれたんだけど、魔王討伐の旅の途中だったからね。断ったんだ。Oh, okay, no, okay. It makes a lot of sense. Well, of course, Saito would want ハイ to タ be ーを引き involved. 離すのが大変だったよ。そして200年前、この石碑を見つけたことで、それが確信に変わった。古エルフ語ですね。ボースハフトが最上の名士であることを称える碑文です。ミリアルでこの碑文を書いた人物でしょうか。ジョーちゃんは博識だな。その年で古エルフ語が読め What do る。 you know of What do you know about this Frieren? She's not saying フリーレン anything. 様に叩き込まれたので。魔導書の半分は古エルフ語なんだから、読めなきゃ Ah, 話にならないよ。 okay. Makes sense. やっぱりミリアルでか。Because ここの碑文から magic was ボ mainly ース for ハ the フトに elves, 捧げたわしの人 and 生 then が始まったんだ。 humans got involved そしてそれは later. もう目と鼻の先にある。見た通り石室の扉が開かん。酒を保存するための強力な結界が張られていてな。だがお前さんなら破れるはずだ。無理だね。無理ってことはないだろ排除に時間がかかるんだよ。 How much time? あの子たちはそれを嫌がる。う。その分報酬を出す。魔導書。金だ。来費金貨20枚出す。話にならないね。頼むフレイレン。ボースハフトを飲むのはわしの夢なんだ。200年以上も探してきたんだ。嫌だ。 Oh, damn. She's strict. フリーレン様、手伝ってもいいんじゃないですか？そうだぜ、ファスのじいさんがかわいそうだ。なんだよ気持ち悪い。いつもは反対するくせに。
フリーレン様、金貨20枚ですよ。ロギンです。しばらくは生活に困らないぞ。でもこれ解除するのに3ヶ月は Oh, okay. 3じゃないです months. か。お受けします。Money. Hey man, I get it, I get it. 結界の解除も大詰めですね。明日にはもう終わるかな。Frieren looks so tired. 浮かない顔ですね。ボースハフトはね、美味しくないんだ。人生をかけるほど価値があるもん。Ah. でも碑文にはエルフの中にはね、とんでもない暇つぶしをするやつもいるんだ。Okay, that makes sense. Frieren said it before, and she's like, "Oh, she knows who the Milliard guy lady is a lady or a guy." So she ミリアルではいつも何もしないでぼーっとしているね。私たちエルフは長い人生の中で何かを探求することが多い。なぜだと思う？私みたいにならないためよ。ねえフリーレン、人生をかけて探したものが何の価値もないゴミだった時のことを想像できる？ is that why? 全然。それって何の話？私の話。遠い昔の。やっぱりまずいわね、このお酒。ボースハフト、即意識の時に配られた最低の安酒だね。私この里に来る前に暇つぶしに碑文を彫ったの。ボースハフトは最上の名手。Oh no. それに But 何の意味 maybe があるの？ maybe it's gotten better with the time. You never 意 know. 味なんて何もないわ。 So it happens to some liquor. 保存状態も良好。まさかこれを口にできる日が来るとはな。祝杯だ。お前らも飲め。 Is it good? これはなぜボースハフトを探すのを断ったんですか？ファイターってお酒好きでしょ？当たり前です。断言したぞこの生臭い。もしも人生をかけて探したお酒がとんでもなくまずかったらどうする？そうですね。笑い飛ばします。まずい酒なんでしょ？ならみんなで楽しまないと。なんというか。まずいね。Oh, 今まで飲んだどの酒よりまずい。 it's still bad. Okay. 何様子見してるの？シュタルクも飲んでみな。やだよ。まずいんでしょ？いいから飲みな。クソまず。本当にまずいな。Damn. これだけあるんだ。町のやつらも道連れだ。残念な結果ではあったが、こんなに楽しい夜は初めてだ。お前さんたちがここにいてくれてよかった。酒は楽しく飲むに限るな。Yeah, okay. At least he found the fun side of it. I was really hoping it was gonna be good. But it's not. Norm Company territory. Alright. Is it like シュタルク like 様の分のパ say ン。 like the East India Company, something like that, they control the region? このパン、ごとって言ったぞ。食べ物が出していい音じゃねえよ。Absolutely, it should not. ずっとこのガチガチのパンですよね。北部高原は穀倉地帯のビーア地方を除けば不毛の土地だし、今は物資も流通していないんだから。まあでもあと半日も歩けばまともな食事ができるかな。ノルム商会の所領だよ。ビーア地方の小麦を中心に様々な物資を扱っていて、北部高原に点在する集落に物資を行き渡らせるだけの流通網と軍事力を。 Okay, yep, that makes sense. 北部高原の人類圏の事実上の支配勢力だ。さっき物資が流通していないって。それなんだよね。事情はわからないけど、時が経てば色々変わる。もうノルム商会に前ほどの力はないのかもね。 Or maybe it's just different leadership doing different things. 波風は立てないようにしないとね。そちらは？
少々お待ちを。 It is gonna be a good. Okay. 勇者一行の魔法使いフリーレン様、80年前の借金、耳を揃えて返していただきましょうか。 What? フリーレン様、借金なんてしていたんですか？でも返すのはいつでもいいって。書面上ではそうなっておりません。先々代はそこらあたりが甘かったようですが、私はそうはいきません。 How much does スタール she? 金貨が3枚、来費金貨が20枚。ちょっとした貴族並みの資産ですな。先々代のノルム教には世話になったからね。釣りはいらないよ。全く足りませんな。鉱山で300年働くことになっちゃった。私の旅もここで。What? 何を言っているんですか、フリーレン様。というか、その格好は全部借金の方に取られちゃった。じゃあね、フェルン、シュタルク。元気でね。どうすんだよこれ。フリーレン様を買い戻すしかないですね。シュトラール金貨500枚以上ですね。北側諸国で最も信用のある来費金貨換算でも300枚を超え、あなた方に都合できるのですか？これは無理ですね。マジでどうしよう。300年も待てねえよ。 This is unexpected turn. 鉱山ってあまり好きじゃないんだよね。小会長から話は聞いております。じゃあ始めようか。This looks cool. Nice. So cool. ここはまっすぐだね。確かですね。 Of course she's 私を誰だと思っているの？ exactly. Watch your mouth, man. 掘り進めるぞ。 Is she sure? She knows what she's doing. Please. 先々代のノルム教はもともと北部高原に追いやられた地方貴族で、この不毛で貧しい北部高原に資金を投入して流通網を作り上げ、人々に安定した暮らしをもたらした英雄だ。無期限で資金提供したのもノルム教。まさかその子孫からこんな仕打ちを食らうとは思ってなかったよ。北部高原の物流、ひどいありさまでしょう。あんな硬いパンは食べたことがないって仲間も嘆いていたよ。でしょうな。私もあれは好きじゃない。我々は魔族との戦いで武装大将と軍の3割を失いました。 And you're locked up somebody who can help you. Does that 流 seem 通網 smart? も壊滅 It 的。 does not. ノルム商会が国であったらとっくに滅んで、資金さえあればいくらでも立て直せる。あなたがこの領地に訪れた時、女神様の導きだと思いましたよ。紙切れ同然だった勇者一行の借用書に大きな価値が生まれた。銀行が見つかれば莫大な利益が出る。勇者一行の借金など帳消しにして有り余るほどの。その紙切れで私に言うことを聞かせようってわけか。流通網が完全に崩壊すれば多くの人が飢えて死にます。北部高原の民をお救いください、フリーレン様。 You could have asked without all this 我 theatrics. 々を助ければ Come on. の果てでも柔らかいパンが食べられますよ。わかったよ。それで手を打とう。どちらにせよ先々代から受けた恩は返すつもりだった。 Also, it helps to forgive the debt. まさか本当に I 銀行が It 見 makes つかる sense と on one は。 part, you know? ただいま。出発しようか。よかった。どう助けるか話し合って。今夜には鉱山を襲撃する予定でした。血の気が多いんだから。それより2人ともこれからは柔らかいパンが食べられるよ。どういうことなの？ So don't you worry. Why did that leave me feeling good?
So gonna keep this short. It's been a long day, and yeah, so let's discuss this. So enjoyed it. Not as good as the previous 4 episodes though. It's there's two stories. One was about the bear, the lake. Sorry, not bear, the lake. And then the second was about at this trading company and the debt. Speaking of the bear, the liquor thing, it was good that we got to see Free Ren with another elf, and I wonder if we're gonna see what's it, Milliard? I'm gonna see that elf in the future. Just like we saw Crafts and Siri last season. We got introduced to Milliard this season. I messed up pronunciations, I know. And wonder if that elf will show up again later. They were just like bored and they needed something to do, so they figured out, you know what? This liquor tastes really awful, like absolutely terrible. But I don't know, for a bit of fun, I'll do a little inscription or whatever, put in here, say it's the greatest thing that's ever made, and we'll see how our people in the future think about it. And so it was a thing where this random little harmless fun that this elf was having ended up being like this legend in this place. Like people, like an emperor was drinking it and everything. But they did say it was like for coronation. Whose coronation though? That's an interesting question we need to answer. Whose coronation were they talking about? Well, we find out more about that. I hope so. So the little breadcrumb there, so maybe they'll expand it later. Cause last season, they mentioned the hero of the south in like passing, like maybe once or twice in season 1, and then he ended up learning more about the hero of the south and the impact he had in the mission to defeat the Demon King. So could come back up again in the future. And there's this thing where like this guy, this elf, this dwarf has been searching for this like legendary liquor for like centuries, 2 centuries. This dwarf finally found it. It's terrible, and you know, like, what's the use being like upset and everything about that? Because I get the vibe like you've been searching for so long for this thing and it's how awful. And you're like, oh, well, no use trying over spilt milk. Yeah, and well, it's an interesting thing where I was thinking like maybe it would be this good eventually, but no, it was trash. And this is a thing where you're like you dedicate your life to this pursuit to this goal, this achievement, and it's ended up being not worth what you no, wrong word. It ended up being not what you expected it to be. But you know, that's life. You just take the good, you take the bad. You get lemons, you make lemonade, and you just move on and keep moving on. So that's what you get from there. And then the second part, like this trading company, do they really? I get why the guy is like trying to use the leverage of the debt to have Fruen work for him. But I don't know. I don't, and also he gets to that debt off his books because I'm sure that debt has been like
their ages on their books now. That's like 80 years. But you know, like I'm sure you didn't have to do it this way to arrest free rent and everything. Like, come on, bro. You didn't need to do all that. But it worked out. Free rent caught the vibe. She gets very good. She saw what he was doing, and yeah. There's probably more I can say about that, but yeah. But yeah, so like I said, I didn't like this episode as much as the previous 4, but it was still good quality, well done, everything. But I prefer the previous episodes. That's just it. Or maybe it's just not my mind is. Anyway, yeah, those are my thoughts. Goodbye.